Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizane injury update phakuqela kule Kaizer Chiefs baphulaphule. Siselapho ke kumcimbi we-injury update. Na ukhumbula into yokubana ke abafana aba beKaizer Chiefs basuka kubethwa, basuka kugalelwa induku apha ngolesithathu, bebethwa apha bebhulela amasaka liqela ke leStellenbosch libakhupha pha kwiNedbank Cup abafana badala ngo-2-1. Babeka abafana badala ke baphuma pha kulast 32, bayithatha njalo ke iNedbank yazana uMr Napi bayijule emanzini. Naba ke abantu ii-players ezibalayo ke kule injury ke kuBradley Cross, kuGeorge Mahlow, nguSibongiseni Mthethwa, nguThabo Cele kunye ke noIgadora. Ime kanjani na imeko yaba bafana? uIgadora umfana omdala ke kuthiwa ke eyakhe idate yokubuya ikabikho, ndingakabikho nje ukacaca umcimbi wakhe into yokubana ke i-injury yakhe ibheka kweliphina icala. Into ethetha ukuthi ke akakaxela into yokubana kobuya nini ke pha uIgadora. Singene pha kuThabo Cele. uThabo Cele, uBradley Cross, uGeorge Mahlow, uSibongiseni Mthethwa. Ikhona into ethi ngathi ke bebeke bazixuba nabanye abadlali, kodwa umuntu esiqiniseke ngaye ke nguGeorge Mahlow kuthiwa ke una 2 days kule veki etrainer ke neqela leKaizer Chiefs. uThabo Cele umfana omdala naye uyabonakala pha kwi-training neqela leKaizer Chiefs, kodwa ke naye umfana omdala ngabuya nanini na. Umfana ke kaMthethwa kunye ke noBradley Cross abafana abadala kuthiwa babuya pha ngomvulo after iKaizer Chiefs idlale pha umdlalo wabo weCAF Confederation Cup edlala pha neqela lapha eEgypt iAl Masry. Siselapho ke kwabafana bane-injuries ke uThabo Cele umfana omdala naye injury yakhe umfana omdala ke ithande ukuyichana eKaizer Chiefs kwezasiso. Ngomnye wabadlali engicinto ukubana kube bekhona pha ngolesithathu bayithatha ke noko indima ethile pha kwesasiso. Sidlule ke lapho ke siye ke kunomcimbi okubana iKaizer Chiefs ke izawudlala ke apha kule veki. Amakhosi adlala kule veki, adlala pha ngecawe, edlala lapha ePhulukwane baphulaphule, edlala umdlalo wabo weCAF Confederation Cup kuma-group stages. Ku-group D iKaizer Chiefs ilele pha kunumber 3 ke pha ina 7 points. La mdlalo wabo wangecawe ungumkhomba ndlela okubana abafana abadala ke bayadlula babheka pha ku-quarter finals ze-Confederation Cup. Ukuba bafumene la 3 points wangecawa abafana abadala bawulala noko inhliziyo zidatha emafutheni. Loo nto ke uthetha ukuthi ke iphupha labo lokuya pha kwi-quarter finals ke zeCAF lawubeke lifezekesiwe. Iphupha labo ke beyiKaizer Chiefs ke lilele pha kulaa mdlalo wabo ngecawe. Pha ngecawe abafana abadala ke funeka balwele ukuzibulala, bazame into yokubana iintonga zabo zonke bazophukele pha ePhulukwane. Mabalwe into yokubana babe manxeba bonke, kwenze into yokubana ke iKaizer Chiefs ibe nento zayibeka etafleni apha ke kule season, ngoba zonke iikhaphu zale season ziphuncukiwe yiKaizer Chiefs. Sekusele ileague kunye ke nale CAF Confederation Cup bayidlala abafana abadala baphulaphule ke. Akusoyam ndodwa, nani ke ndingake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.